Si tú eres de los que ronca cuando está dormido o tu pareja y no te deja dormir, esto te va a interesar. Pues resulta que cuando uno se acuesta boca arriba, el paladar blando, o sea, la parte más posterior del paladar, hace que suene, que vibre y se produce el ronquido. Pues la solución a esto puede ser un dispositivo que hace que tu mandíbula suba. De esta forma, deje más libre el paso del aire y así evitarás roncar.